إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما نشره. Saongghuna panèka satengnga dhâri bhârâng yalhaqu sè anemmoni èngghi emma al-mu'mina dâ' orèng mu'min min amalihi, termasuk dhâri amalla mu'min, wa hasanatihi, bân bânnya'-bânnya' kabhâghusânna mu'min. Ba'da mautihi, samarèna sèdhâna èngghi mu'min, ilman ponapa ilma, ilman ponapa èlmo, nasyara sè anyebbhârraghi pasèra mu'min hu dâ' ka èlmo. Wa waladan bân dâ' ka ana' shalihan sè bhâghus taraka sè anèngghâllaghi pasèra èngghi mu'min hu dâ' ka ka'dhissa' walad. Wa mushafan bân mushaf warathahu sè aghâbây warisan èngghi mu'min hu dâ' mushaf. Au masjidan otabâ masjid banahu sè abângon pasèra èngghi mu'min hu dâ' ka masjid. Au baitan otabâ dâ' ka compo'. Libnis sabili, untuk ana'na jhâlân, yakni musafir. Bana sè abângon pasèra èngghi mu'min hu dâ' ka ka'dhissa' èngghi bait. Au nahran otabâ songay. Ajrahu sè majhâlân pasèra mu'min hu dâ' ka ka'dhissa' nahar. Au shadaqatan otabâ ponapa shadaqah akhraja sè makalowar mu'min ha dâ' shadaqah min malihi, dhâri artana mu'min fi sihhatihi, è dâlem sèhatta mu'min, wa hayatihi, bân odi' mu'min, talhaqu anemmoni ponapa madzkur dhâri shadaqah saterrossa nèka, hu dâ' mu'min min ba'di mautihi, dhâri samarèna sèdhâna èngghi mu'min. Nèka pas kalabân hadis dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin." Pas tello' nèka sè èsebbhut. Mè' tello'. Pertama, ilman nasyarahu. Wa waladan, wa waladan. Ngangghuy waw, kan? Waladan. Wa mushafan, tello'. Marèna wa mushafan, au, au, au kabbhi. Karena mushaf nèka termasuk shadaqah jariyah, masjid shadaqah jariyah, baitan shadaqah jariyah, nahran shadaqah jariyah, kabbhi au, shadaqatan ajraha. Cuman yang perlu kaulâ bân panjhennengngan lihat, ketika kita èpapolong antara hadis bân hadis ka'dinto, maka kita paham maknana inqata'a amaluhu. Napa maknana inqata'a amaluhu? Ma yalhaqul mu'min min amalihi wa salam. Sesuatu sè èbâghi bi' Allah dâ' orèng mukmin, padahal kalakowan ghi' bâdâ è dhunnya, tapè bi' Allah èbitong amalla mukmin nèka. Èbitong kabhâghusânna mukmin nèka. Èbitong kabhâghusânna mukmin. Maka mon bâdâ ana' soleh, mon bâdâ ana' bhâghus, rèng towana dâpa' omor, ta' osa hadiya'aghi. "Ya Allah, kabhâghusân abdhina èhadiya'aghina," ta' osa, otomatis. Karena nèka ana' soleh nèka èbitong min amalil mu'min. Mon sampèyan maca Fatihah èhadiya'aghi dâ' ka ahli maqbarah Gresik, kassa' amalla sampèyan èsadheka'aghi. Nèka laèn. Orèng mukmin namen kan kersen èkakan bi' mano', èbitong ghânjhârânna mukmin, amalla mukmin. Lakar èbitong amalla dhibi'. Èbitong amalla dhibi'. Dhâddhi ma'na inqata'a amaluhu nèka ta' andi' amal polè. Ta' andi' amal polè. Mangkana Imam An-Nawawi mengatakan, memahami hadis ka'dinto sè maksod al-mutasabbib, sakabbhiyânna orèng sè bâdâ parkara neng è dhunnya, tapè abâ'na sè dhâddhi sabâb, maka nèka èbitong amalla dhibi'. Abângon masjid, sabâb abâ'na alako neng masjid ka'dinto bâdâ masjid, maka èbitong amalla. Èbitong amalla. Hah? Berarti amal. Hadiah nèka laèn. Hadiah. Arowa amalla orèng kèng èsadheka'aghi. Mangkana sadheka'an ka'dinto ta' èkaandi' ommat laèn. Nèka keistimewaan èkaandi' ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Adâ' sesuatu èkaandi' orèng kecuali sè èkalako bi' abâ'na dhibi'. Olama neng ka'dinto tantoèpon bhidhâ pendapat. Coma dhâbuna Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, nèka èkaandi' ommat sè lambâ'. Adapun èkaandi' ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Bisa orèng èberri'i makè ta' noro' alako. Èhadiyaaghi. Èsadekowaghi. Kemudian kita membicara khilaf ulama, bâdâ sè ngoca'aghi, "Bhunten, kala ta' bisa èsadekowaghi." Ompamana. Khilaf ka'dinto di beberapa hal. Bâdâ sè èsapakatè. Du'a èsapakatè. Asadaqah èsapakatè. Sadaqah untuk rèng seppo èsapakatè. Ngajhiyaghi èsapakatè. Karena bâdâ nassa kabbhi. Bâdâ nassa kabbhi. Mangkana menurut ulama sè ompamana maca Qur'an ka'dinto ta' dâpa' dâ' ka orèng matè, nèka manabi ta' èhadiyaaghi, manabi ta' èdu'aaghi, mon èdu'aaghi dâpa' otomatis. Karena adu'a dâ' rèng kobhurân nèka sapakat nèka dâpa'. Imma kabây wasilah, imma ka'dinto kabây hadiah.